Хастиппинен манны лили сылжы бут охранник куаган болбут. Тохтан өлбүтен билбедим. Ушу таллар этеллеринен балыхага сатан өлөктө. Онтон жана теринен оголор классы игер сатарын болбуттары. Мен быстах кемге лили сылжыр боламын, директор берер жолаларын оңырып. Билигин оскола малына алдым. Онтон электриканы онна удестерин сабых бұннады. Итиндік сонуны истен баран маннекалер бен сотча бағар батты болды. Этим тырдыр гадылы. Түрген хаустык жалауын оран баран барақ суыкке. Бастан маллары келдер ехынады.
Karanga tebet. İnnek ilbedin yibin. Karanga tebet. İnnek ilbedin yibin. Devam edecek kuduk. Kaydak kaydak buldum. Thank you.
қой. Қайдақ болдым. Краны салам бұран барақ соққан алымантан. Thank you.
Çocuğun. Bulçun. Бүн сүтердің бұғыл ақты. Барық қанады. Thank you.
қайдақ маңна бар болан қалы. Аны тоға маңна қата бұттырый. Чур, гел, бардывыт! Thank you.
Булчут! Булчут, келманна! Масына егер фонарик бар бұғылағыды. Қайдық маңды кәлін қалдым. Тығы керемеққа бар әті. Булчут! Thank you.
Kaya masina vardı. Ketes, bilingin tahari yan. Thank you.
sin nasir de. Hahahaha.